Na topic egi mwagyeta nimpurira n'omutima gwa ndiyo ninteera akashushani nk'omwana wangye naheza naheza kushashura school fees ya private school za hati 300,000 n'ekicweka. Nakora shopping, nomanya nibaba baine nka supermarket, wayecwacwanura nk'omuntu byona wabikora wabitaaho. Ku waaba oriyo nooza kutwara omwana omu motoka, muriyo nimutamu ebintu akugira ati nyine enda. Ninga wamuhikizeyo ohurire bagaruka bakweta ngu omwana waawe aine enda. Speed okuba amazima nangwa niyo ndiguma ningambaho munonga, eky'okubanza tindayeyite, ekyakabiri tindiita omwana wangye, ekyakashatu ninteekwa kureeba ngu omwana wangye ogwo yagumaho. Bitari by'okugira ngu nze kwebiiha ngu ninteekwa kumuteera mbanze mwihe omu ishomero manya nkanga ensi yoona ngitaho bareebe ngu omwana wangye namuhana. Niinyikiriza ngu ekintu ekyo kyabaho, nimbanza nintsimba amaju, nimanya ngu eshaaha egyo n'okushaba nikurema nkaitwe abatakumanya kushaba munonga bahunama tukareeba Mukama amaisho gonka akaba nikwo yatugarukamu. Ningahanga eiguru Ruhanga nampereza oburyo oku ndadiringe n'omwana ogwo, kwonka omwana wangye tinkuza kyaba nikibaasika bagira ngu takuruga mu ishomero, then well and good. Omwana wangye nza kumureeberera aho, nyikirize ebijumo, nyikirize byona mpemuke n'omwana wangye, kwonka ndebeke ngu omwana ogwo nakimwihamu yakirugamu yazaara omwana namureeberera, omwana nawe yagumizamu yagira life. Nangwa by the way, nomanya ngu abo abaana nabo abarikuzaarwa batyo nabo nibo abahangirwe Mukama. Mukama asaasire tinkukishongyerera ngu kibeho, kwonka nindeeba ngu Ruhanga orikuza kwikiriza ngu omuntu ogwo azaarwe atyo, nihateekwa kuba hariho enshonga ahabw'enki ogwo omuntu nazaarwa atyo. Kandi ninkiriza ngu n'abantu abo nabo baine omugasho. Ahakuba naaba aikiriziibwe ngu azaarwe, ku naaba ataikiriziibwe ngu azaarwe niho omwana arikushambanira akabura kutwara. Kwonka yaatwara enda ekazamu, ninteekateeka ngu byona nibikorwa Mukama nimbyakiira, nindiringa n'oku omwana ogwo oku ari n'embeera oku zaaba, nindeeba ngu natsigaza mwijukuru, natsigaza n'omwana wangye naanye natsigaza amagara. Ahakuba naaza kukyehanikaho nikintwara. Kwonka niinyendeza ngu omwana w'omuntu n'owangye n'ow'ondiijo kitarimubaho ahakuba ekintu ekyo kigumire nikindema n'okwikiriza. Niho orikuhurira ninkugambirira amazima ngu omuntu ogwo owakikozire, amazima agarigo nikyenda nka Ruhanga atamunyoreka ahakuba yamunyoreka naanye haine ekibi eki nkubaasa kukora.